Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Khe tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai nai mani baoh panda wo ma kabo ou. Tini ni bo video chung bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni khupor kta thaiha thai noi khnalai na, akhe tini yo bodei khe khupor phai ou, bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bo World Economic Forum Switzerland no tini kthumlai thing yo bung tini bo international community rao no kabau mi, taoh wo Russia ni sahka wo maximum sanction thepha man baoh panda wo, taoh wo Russia Ukraine ni sahka wo muisan chámo no tini mthaoh man baoh panda wo, Russia ni sahka wo bsa sanction thepha mai, abo suh sanction thepha man baoh panda wo bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky international community no kabo hoih ou. Nrao bo ni article pho no naimai nai, akhe tini ni tre thaiha khupor taoh chung khnalai phi na, bo khe Russia rao le taoh wo sakhlai tong ou, taoh wo chung le bo Ukraine rao tini chung bai hamlai man baoh panda wo brao kau salai ni ong khe chung le zai sei, chung brao bai kau salai ye hamlai man khaoh bai pho no tini thanngmai ou, are hing ye Russia le sakhlai ye tong ou. Arphuh no tini Ukraine rao khe sa ye tong ou, chung le jesa ong pho hamlai ya, Russia ni jongil thu rao chini ha ni baihkhouhpai ye thanng ya ha le, are hing ye bo Ukraine rao khe bo sakhlai ye tong ou. Tma mi hing khe Ukraine rao khe sa ou, chung chini ha thaha jora pho Russia no chung ri ya, akhe Russia rao chini ha ni tini khaihkhouhpai ye ba chini ha no chini yak wo ri ye brao berapai ye thanng ya ha le chung Russia bai hamlai ya, are hing ye Ukraine khe bo sakhlai phi ye tong ou. Nrao bo ni article pho no naimai nai, akhe tini ni tre thaiha khupor taoh chung khnalai ma khe, taoh wo bo Japan wo Quad Summit ong ye tong ou. Bo Quad Summit wo bo USA ni President Joe Biden Japan wo bung saltham baoh ye bung Japan visit khe nai khe, abo ni bsero miya kaukti sal wo bo Japan ni Tokyo wo tini Japan ni gbangma brouh bai khe bo USA ni President Joe Biden ni against wo protest khe mi. Khe abo Japan ni brouh rao khe tma bai protest khe phi hing khe brao khe sa ou, tini bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai ri ye toinai le USA rao sei, bo USA ni President Joe Biden sei, are hing ye sa ou. Tma mi hing khe jang Ukraine rao no khe bo tini slái pathon rao rihoihphi ye tong ou, khe abo ni Russia ni sahka khe bo sanction sroh khe thephai ye tong ou. Khe bodei khe khemo bai le tini bo ron le thaohlai ya, akhe ron no mthaoh man baoh panda wo haba la ya bo USA ni President Joe Biden, are hing ye bo Japan ni brouh rao khe USA ni bo President Joe Biden ni against wo rally khe mi, ba protest khe mi. Tma mi hing khe bodei khe tini bo khaha no khe bo slái pathon riphi tong ha, akhe tre khaha no khe bo sanction sroh khe thepha ha ongmo bai le tini ron thaohlai ma le phai ya, tre tini hama no ron onglai ma se phai ou, are hing ye Japan ni brouh rao khe bo sa mi. Akhe tini ni tre thaiha khupor, bo khe bo Ukraine ni Kharkiv city yo boro wo taoh wo tini 150 dead body recover khe yagphi ha. Bo tini Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni bsing yo bo Kharkiv city mungha chouh wo se tini 150 dead body tini brouh kthoi rao no, brouh kthoi ni mmang rao no rtuhkhouh mi. Khe boro wo tini thoimo le bsa thoi ya gona se kroi, arphuh borao khe tini mmang mai ya khe ongmo rao no rtuhkhouh mo ni gona rao sroh sei. Khe abo ni bsing yo bo Ukraine ni emergency service team rao se bo dead body, bo brouh kthoi ni mmang rao no rtuhkhouh ou. Khe bo rtuhkhouh thing yo bo emergency service team ni khrouhba pho no thoi ha, are hing ye brao sakhlai ou. Nrao bo ni article pho no naimai nai, akhe tre thaiha tini ni khupor, bo khe New Zealand rao pho no taoh wo brao ni tini military expert khe ongnai rao no tini khrouh 30 bo United Kingdom wo hoihnai Ukraine ni jongil thu rao no tini brekhe slái pathon kau nai abo rao no phrung mani baoh panda wo, are hing ye sa ou. Abo khe tini L-119 light fuel gun bo no brekhe tini kau nai abo rao no phrung nai, are hing ye sa ou. Nrao bo ni article pho no naimai nai. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnalai ma khe, bo khe Russia rao taoh wo sakhlai ha. Tini bo Ukraine ni Luhansk region no tini 95% le Russia ni control wo se phai ha, are hing ye Russia rao sakhlai ou. Khe bo Luhansk region no taoh wo betha khe tongthalai ye tong ou, boro wo no tini kaugrumlai ye tong ou. Akhe boro wo 95% Russia ni control ong ha, are hing ye Russia rao khe sakhlai mi sei. Akhe tre 5% se tongsi ou Ukraine ni jongil thu rao tini brao drao sao ye tongmaimo zaga rao. Bo Luhansk region no khe abo para rao khebu tini bo Severodonetsk hingma zaga wo krung ha, akhe tre khebu tini Lysychansk hingma zaga. Bo kenoi touh wo se tini Ukraine ni jongil thu tongsi ou, bo Luhansk region no pho. Akhe ang nrao no miya khini khupor wo sapai ye khnarimo dei, bo Ukraine ni Mariupol city no pho Russia se full control khe ha, taoh bo Luhansk region bo no pho tini Russia full control khe nai ha, tini 95% le brao ni control wo se ong ha, are hing ye taoh wo sakhlai ye tong sei, bo Russia ni Defence Ministry bai khe sakhlaimo sei, tini miya kaukti sal wo. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh chung khnalai ma khe, bo Russia bai khe tini missile rao bai khe kauhoih yag thing yo 70 residential building baihkhruhpai ha, miya kaukti sal wo tini kauhoih yag thing yo are hing ye sa ou. Khe abo ni bsing yo keha brouh pho no thoi ha, akhe abo tini choung ye nai di 70 residential building no kauphi yag mi hing khe, boro tini bsaha, bo Ukraine ni brouh ni manoi khunoi, akhe abo building snam thing yo bsaha rang ha ha, abo rao taoh wo srahha ni bsing yo no tini Russia bai khe kauphi ye hoih ha, bodei khe sei. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh chung khnalai ma khe, Russia bai khe bo Ukraine ni jongil thu rao ni unit no kauphi yag mi are hing Russia ni force rao sakhlai ou. Khe boro wo khe bo Ukraine ni jongil thu rao ni unit thing yo bo USA rao bai khe M777, bo artillery piece bo rihoih yagmo tong ou, abo rao no pho tini kauphi ha are hing ye Russia khe bo tini tangkra sal wo no sakhlai ou. Akhe tini ni tre thaiha khupor, bo pho tini yo tangkra sal wo no bo Ukraine ni court bai khe Russia ni jongil rom ye tongmo, abo bini mmung khe bo tini Sisimarin are hing ye sa ou, bini bosi khe bosi 61, tini bung khe Russia ni tank ni commander sei, khe bung no taoh wo Ukraine ni court bai khe bini sahka wo bichar khe yag mi, bo khe bichar khe yag khe bung mai ha, tini Ukraine ni civilian tini slái pathon kroi khe ong ye tongnai no bung mthoi mi are hing ye bung no mai yag ye taoh wo bung no tini bini thoi ya ha ni bung no alum wo choh ye tong nai are hing ye Ukraine ni court bai khe sakhlai yag ha. Khe bung mthoimo khe tini bosi 62 ongnai bura no tini mthoi mi are hing ye, bo Ukraine ni court bai khe tini bung no chaya mai yag ye bini sahka wo bung no thoi ya ha ni alum wo choh ye tongmo ni bo panda wo sakhlai yag mi sei tini tangkra sal wo. Akhe nrao bo ni article pho no nai mi nai, akhe tini ni tre thaiha khupor, bo khe Russia ni diplomats, Russia ni rajdut resign ri ha taoh wo, bung khe UN wo Russia ni diplomats ni samung tang ye tongnaiha, bung resign ri mi. Khe bung resign ri bai ye bung bodei khe sa ou, tini ang aini haktor ni baoh ye asuh lachi nuh ya khou, are hing bung sa ou. Bo thanngnai tini 24 February Russia Ukraine ni sahka wo muisan chámo sal, bo sal ching yo ang aini ha ni baoh ye betha khe lachi nuh ha, abo ong baoh ye ang tini bo aini samung no ang bera nai ha, are hing bung resign ri ye thanng ha. Bo se khe tini yo, tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnanaima khe, nrao no ang miya khini khupor wo sapai ye khnarimo bo Ukraine ni Mariupol city yo tini Azovstal steel plant wo Ukraine ni jongil bthu rao gbangma chompai ye tongnaima rao brao tini surrender rimo, bo surrender rinai rao ni sahka wo pho taoh wo buskang wo bichar khe nai are hing ye tini tangkra sal wo no bo Donetsk People Republic bo rao ni leader sakhlai ou are hing ye khupor phai ou. Khe tini bo Ukraine ni jongil bthu rao tini 2439 Ukraine ni jongil bthu Russia ni sahka wo, Russia ni buskang wo surrender rinai rao ni sahka wo buskang wo bichar khe yag khe brao no pho tini tma khe nai ha brao ni sahka wo abo samai ya, abo ong baoh ye bo Ukraine ni jongil bthu rao surrender rinai rao ni baoh ye Ukraine ni President Volodymyr Zelensky pho uana yag ha, akhe brao ni nouhbrouh rao betha khe uana phrungpai ha. Bodei se tini ni khupor thaiha thainoi phaimo, akhe joto no khakchang ha video pai naimo ni baoh panda wo, akhe malai phi na tre keha video wo hama nang ni khupor rao no tui ye chung salai na.